Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге мен Эдди Форбс және де менің қасымда Нұр Ченел. Бүгінгі күні біз қандай айтып болады, қандай бүгін дейтін достар, біздер дейтін арзан қымбат деген рубрика бастайын деп жатырмыз. Иә, барлықтарыңызға ассаламу алейкум деп содан кейін ұмытсамыз жатам айтып жүр не заттар. Короче, біз деген достар бүгін әнша мұнша енді су алдық, ең арзан және де ең қымбат суды алдық. Ең арзан және де ең арзан ең қымбат чипс алдық достар, және де достар ең арзан бич пакет, ең қымбат достар, ең қымбат түрін қараса не деген зверно достар. Білмеймін енді баға жағынан айтып кететін болсам достар, мынау бізде пиала деген напиток достар, лимонның дәмімен бірге. Бұл деген достар 93 теңге тұрады достар, 93. Және пико деген сок достар 0,5 250 теңге. Мынау ең қымбаты 260 теңге. 60 па? Мынау размер емес достар, бірдей андай үлкен алсақ вообще қымбат болады. Қымбат қой, модель жағынан былай. Және де достар, мынандай бірінші рет көріп тұрмын. Чипсы егін чипсы, прикиньте достар, хром деген чипсы 70 теңге тұрады бағасы. Содан кейін достар, прикиньте, ең арзан студенттерге арналған енді қаншаның бағасы. Оның бағасы 53 теңге тұрады достар, бич пакет. Ема ішіміз ауырмаса болды мынаны жеп. Одан кейін бізде мынандай бір китайский жазуы бар, 400 теңгелік ең қымбат бич пакет. Енді біздің таразда осындай жалпы. Ал енді көрейік енді, дәмін ашып көрейік енді. Қайсыдан бастаймыз ал, айтып жібер. Давай енді чипсидан бара көрейік, чипсы ема, давай сенада. Арзан бірнәрсе болу керек еді ғой, сыпама деп. Егімізді дәмін көреміз ғой. Давай бірінші, давай онда біз кішкене ары қарай қояйық, көрініп тұратындай. Мүшәйтектейтінде ары қоя тұрайық достар, мүшәйтектеу керек қой бізге. жалпы қазір деген біз ең қымбат чипсы және ең арзан чипсидің дәмін көретін боламыз. қалай болады екен енді қазір көрейік. Қайсы не бар еді? Анау не мынау? Не мынау? Фольга ма, не көріп фольга ма, бір бөлек фольга. Қалай қаласа аша берейік. Аша берейік былай, бірбірімізге лақтыш дауыс. Өле ішіне салып тастапты достар, қазір көрсетеміз. қазір қараңыздар, не мынау, не ма, қалай қалай салып тастаған. мынаның несін көрейікші, көрсетейікші. көрсетші, қандай ема, мынаны қарасай, не мынау, базар жоқ чипсы бар ғой мынау достар. бірінші рет көріп тұрмын, жегенге ыңғайлы. мынаның иісі қандай, біртүрлі екен иісі. и мынау неден жасалған бұл? картошка бұлар, картошкадан. жоқ, не екен андай, сметана. сметана. қаймақ достар, қаймақтан екен. соған не? қаймақ. короче қаймақ шөптер ма, бір мәрсе но донер ма? бұл деген достар лейс донер. ал достар көрейік, давайте дәм. давай мына неден бастайық, ең арзан. так ал четко нормально болады. дәмі онша не білмеймін, нормально сияқты. нормально ішіне обычный чипсылар сияқты, арзан бір болушы еді ғой, ішінде үш төрт түрлі жүретін. болады достар, бірақ мынаны білмеймін, жеуге стоит па, дымда тоймайтын сияқтысың. не бір адамға болатын шығар может быть әшейін дәм, бірақ бағасына қарағанда негізі нормальный дәм. мен ойлағаным кәмілт емес бір нәрсе қатты іші андай дәмін қайшытасы. жалпы болады екен достар, давай ең қымбатын көрейік. ең қымбатын ойлай іс кәдімгі жынды ғой достар, бұлар иісі дерзкий ма, иісінен біліп тұр ғой. мынаны более енді соответственно ғой лейс. иә, үйреніп қалған бұны достар, лейстің дәмін бәрі біліп отқан шығар, енді мынаның дәмін көбісі біле бермейді енді. бұның дәмін өзім де бірінші рет көріп тұрмын, мынаны әшейін бірінші рет көріп тұрып әшейін шок болып ала салды ғой. негізі нормально чипсы деп те ойлаған жоқпын, мынаны прикинь оказывается чипсы екен ғой. осындай тауып алсаңдар, дәмін көріңдер достар, салыстырып көріңдер. негізі вроде арзан, вообще арзан. иә, енді мына бағасы енді соответственно көріп тұрсыңдар ғой, 260 теңге тұрады, мынау 70 теңге тұрады, разница. енді мынау по-любому мықтырақ болды дәмі, енді мынау енді жаман деп айтпаймын. мен де ойлағанмын соны болады. еркін толтырып алмасам үйге алып кел осында. нормально дәмі ема, мынадан кейін қайтеді, дәмі ерекше. базар жоқ достар, четко рекомендую. жұмыстан шықты дейсің, жөндеп қой, жемалайды. сушняк. ал достар, енді қазір енді білмеймін, ең арзан сушняктарды мен тапқанымыз осы болды. енді достар мынаны бәрі біледі, мына екеуін де білетін шығар деп ойлаймын. иә, бәрі біледі, просто жігіттер енді сендерге көрсетейінші деген, мен не түсіретінімді білмей қойды. иә, короче. так, мынау достар пиго и және де пиала, қазір көрейік. давай егімізге деп чипсы жеп алдық қой, чипсыден кейін пико.
Нан көрсі біледі енді, мен нан дәмін сезіп тұрым, примерно 7 сезіп. Нан жөді біліп тұрған жоқ, жөді чай ма? Исі керемет сияқты. Лимонды ішіп тұр ғой. Е, бой! Нан білем сияқты. Тема, тема, тема. Сен қабы жаптыр негіз. Опа. Давай. Ау. Көрейік ал. Арзан қымбат болып отыр, достар, біздерде енді. Арзан қымбат, достар, әзірге, достар, типа, итогы керек қой, чипсылардың арасынан, че? Итогы, достар, онша разницасы да жоқ, но арзан деген, кәдімге арзан нанды, дешевка бір нәрсе деген, типа, қатты бір нәрсе емес. Четко чипсы, нолы чипсы. Маған ұнап тұр негізі. Ұнап, маған да ұнап тұр. Мен келесі рет аламын мен мысалы. Сол алуға болады. Қалтамда егер мысалы сендер школьник болатсаңдар енді, ақшаларымды қалтамда 250 теңге болмай енді. Онда 70 теңге отыз болсын алыңдар, десе жүрек жалпап алуға болады. Ал енді сушняктан көрейік, давай чипсіден. Сушняк? Сушняк енді ең арзаны. Софтстрайк? Ал оң болмыса болды. Оң болмыса болды. Разница жоқ білем ғой деп. Так. Чотка. Арзаны чотка. Достар, базар жоқ екен ол кәдімгі таза лимон. Чай ғой, но я айс ти. Достар, жігіттер осындай егер челлендж ұнап жатса. Бізге қарсы емес. Бізге қарсы емес, біз осындай челленджер жынды достар. Енді жазып кетіңдер комментарияға қандай челлендж орындайық. Енді постоянно егер сендерге ұнап жатса, достар, лайк көп болып жатса, біз осындай челлендж орындайтын боламыз. Иә, достар, мен деген бірінші рет вебкамен түсіріп отырмын, яғни камерамен. Эдиде бірінші рет шығар, иә? Осындай камера. Бірінші рет, достар, егер сендерге ұнап жатса, екеуміз де шығарамыз енді. Иә. Сендер үшін бәрі істейміз. Эди Форбс. Енді достар. Шпоритнан давай енді қымбатына жаңа желание орып тұр менде. Қандай болады екен деп. Арзан ұнады достар. Онша емес деп айтпаймын. Чапка. Дерсік маған ұнап тұр. Мен бұндай ойлаған жоқпын, бұндай болды деп. Мен бұндай ішпегім енді. Но именно пиаласын. Кәдімгідей иә, нормальный екен иә. Бір құсайды, біреуіне құсайды, что то тағы бір ішіп көрген сияқты дәмі құсап тұр бір неге. Басқа зат неге сушняктар. Білмеймін, маған өзіме ұнап тұр негізі. Масы чайға ма ұқсайды байғ масы чайдан айнымайды достар, тура масы чай. Или мынау новый варианты ма, по-моему, содан кейін бұның алдында негізі мен. Айсти ғой бай, қайсы айсти ішкенбіз ғой біз, типа кішкентай. Айсти деп тұр ғой өзі, пиала айсти. Ладно, давайте онда нанын келісіп енді дәмін көбісі білетін шығар достар. Шында деп қойсаң ішінде ана осылай реклама көрдіңдер ма, ішіп жатқан жоқ деп қояды ма түрлерінше. Эди Форбс фони грим. Так. Эди Форбс. А, иісі шығып жатыр. Қандай мына? Апельсин. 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 Дерзкий достар ішінде. Не деп айтады анау? Атын ішеді. Мяктар бар ғой, мяк. Қазақшасын не бар? Бірнәрсе тәшелкіні жүреді иә арасында. Иә, иә, иә. Жүреді арасында. Сол. Апельсин иісі шығып отыр. Алып кетіп тұрмын. Иә, маған арзан ұнап тұр. Дерзкий сияқты че-то. Арзан ұнап. Арзан чипсы да бір ғой. Арзан жетіп барған достар. Жігіттер че-то бір ұнап тұрған сияқты. Мынаны білесіңдер ма достар, мынаны айтып кетіңдерші қандай екен дәмі. Давайте сразу тексеріп көрейік. Енді точно мынаның арасынан мынадан жақсы болатын шығар деп ойлаймын мен. Иә, мынаның мықты болады енді, мынау правильно. Ана жек көрдің саған ба? Мен мынандай ма? Мен жек көрдім. Мен жек көрген жоқпын тоже, қазір көреміз. Мынаны да вообще көрген, мен білген жоқпын бұда 53 теңгелік бич багет тауып алатынымызды білген жоқпын мен. Ема, достар. Бич багет. Бич багет. Аты жынды. Не, бізде Таразда есінше бич багет деп айтады, енді басқа қалаларда білмеймін. Басқа қалаларда сөйтіп айтатын шығар, атымен айтып жатпайтын шығар. Золотистая. А, золотистая екен ғой, ема. Иә, золотистая жатва дейді. Ананың атын айтшы маған. Шин, шин, ха. Ойбай. Не хао, допустим. Бірнәрсе, бірнәрсе деп қоям. Маған ұнап тұр. Ал енді достар, қазір біз деген... Алға маған беріп қойыпты, мен видеом ғой, ана мынау деп қояды, прикинь. Достар, қазір біз деген қазір енді бич пакет аламыз. Бич пакет, мен қазір қымбат бич пакетті ашам, 400 теңге тұратын, және де Нұрчан қазір мынаны 53 теңге тұратын бич пакетті өзінің есіне салады. Достар, мен күнделік тамағым ғой, смело ғой. Үйде істеп отырамын, өзіміз тұрамыз. Ема... Кән-кән-кән, Пуаза жоқ достар. Даңғарандар жігіттер ішінде не бар екен? Достар, мына ішінде не бар екен өздеріңізді біліп тұрған шығарсыз. Ашылмайды ғой, как обычно, жабысып қалады. Ема. Ашылмай ма? Так, достар, комплектациясы бойынша. И чин шаң деген мынандай бір соус. Иә, соус мындай ғой. Ашты сияқты ғой, достар. Бізде челлендж ғой, су ішпеу челлендж деп. Достар, мен осы челлендж деп айтуға болады сендерге, енді чипсы емес енді. Қалайша челлендж. Енді мынау достар, содан кейін мынандай бір өзінің приправасы бар. Нан бүчек ема, нан дәді ғой достар, қарын толып тұр ішінде. Иә, иә, одан кейін мынандай вилкасы бар екен, ема, дерсің. Вилкасының өзі ғой, мынаны сақтап қою керек қой, вилка жетіспей жүр. Иә, иә, иә.
Нам то имеет, то есть нам интересный то ясно, любой. Я нам интересный. Ирский вода. И при опонент. Сого и лишь тенга дрова. Вот, да. Эконом. Комплектация. Да, я кину за себя хотя бы, блин, за себя. А что я знаю? Дай мы говорим, что ты искренне вот этот, дай мы курп, что не усадь, я баралам сал строго ханай. Давай, да, он да. А шеп на салай. Именно, да? Ема, что не вернусь. Хоптерман, а тебе крепко. Не лишь, но типа сябыс, андай. Я сябыс. Оно шуптировало, я. Тут приправа, тут мозг, короче. Джит, не кадым бы, сондай захтарвал. А в ново, типа, май, оно в ново захтарвал, я, типа, я, типа, арчкене. Бул, походу, ашты в ново, ба? Ашты, я, солго, енді. Так. Мен кинанышын, андай, бір нәрсе, шшш, кәсін, қой жүрсін. Жүнде, кәдімгі ролтын сияқты, по-моему, осын дәмі бар. Қайсының? Мынаның дәміші. Тура ролтындар сияқты, по-моему. Қазақстан жасалды. Ашылмайды да ғой достар. Онша емес деп ашылмайды достар, оңай шықтым. Тығысып, тырысып бір нәрсе өмірге ашылмаған сияқты бір. Ашты сияқты. Ашты ма, действительно. Қатты қара бір нәрсе шықты ғой. Иә. Ема. Опа. Не бұлайдан шықты ғой. Ема да не ноет. Жесткий, жесткий. Жестко. Я Нурмухамед такой простой комплектация. Простой комплектация, достар. Любой бич пакет косы, енді. Енді бұл дерзкий. Ал енді достар, қазір бізде де болса. Қазір ой суды қуат. Суды алып, осы жерге құятын болады. Жай, айтатын, қазір не рух бар, ты көрсе. Ема, достар, енді білмеймін қалай болатын. Қазір көреміз енді. Нұрчынына екеміз қазір осын дәмін көретін боламыз. Но мен чөтім палазылықтан қатты ашты сияқты қызыл цвет болғаннан кейін. Қазір біз деген суы құямыз, содан кейін өзіміз жалғастыратын боламыз. Ал достар, арада примерно 5 минуттан асты, уақыт өтіп кетті, 5 минуттан көп өтті. Ал көрейік енді, не сондай уақыт 5 минутта дайын болады. Ал көрейік енді, ема. Ай, бүлі, ананы түсіндіріңіздер, достар, ема, қызыл енді. Нені көрсетінет, келесі көрсетеріміз қазір камераны қимылдатуға болады, өз құлай-құлай деп тұр, қайттан қой алмай қаламыз жаңағыдай. Ал менікі как обычно түсі бар ма? Ролтын цвет. Ролтын цвет емес пе? Онда неден бастайық, иә? Арзаннан бастайық, сосын біз деген тарапқа көшетін боламыз. Давай. Так, есім көрейік, есім. Кәдімгі. Суған не мысқылған жақты, простой. Күрделі ғой, ема. Достар. Ема. Ана кәдімгі суған. Кәдім тоқтап қайнап жүрсін ба? Мен қарап жүрейін де. Ыстық болар енді. Нормально, болады. Болат, да? 53 тенгеге болат. 53 тенгеге болат, бірақ ұнамат. Суға қайнатып қойған не сияқты үшін? Е, бір кішкене бір қосып қойған бір дәмі шығады ғой, бірақ. Ну, простой енді, жігіттер, простой. Бағасына соответствует, мынаның 400 тенге, конечно, бағасы қазір. Бірақ мынау қазір сендерге сюрприз болды, көресіңдер. Ашты бір нәрсе болады ғой, иә. Жақсы, жақсы, кәдімгі. Соңында мүмкін сүйретін көрсетеріміз деп пе? Қап қара бір нәрсе қып қызыл ғой, ема. Арзан базар жоқ. Соңында сөйлеп. Арзан қымбат болып енді мынау арзандар кетіп отыр былай қарай. Давай, Нұрмұхамед, сен баста енді. Дайындала, қазір жестко болады. Ема, Минута молчания у кызынан жинды еже. Таңдалады. Достар. Да, осы сендерге челлендж деп айтсақ болады. Зоу, бля, бітіремейсі. Неге қалай нормально? А, шықты. Ема, қызарып кеттің ғой сен кәдімгі. Қызарғанда емес мәселе. Ашты ғой бір нәрсе, иә. Бір түрлі достар. Ашты мына, ема. Сонда байқамайсың, кішкентай екен ашай бастайды аузың. Күте тұршықа. Ема, қалай жейсің мен ана? Сезбей қалмын. Е, қой е. Жігіттер изи. Е, қой, ашты мына, е. Панталы цеппеше, өтірік айтып отыр, түрін қарасаң.
жалпы ашты. Болат жеу болат жақсы. Сен жек көрш бол. Сор көрш жек көрш. Көрейк ал. Ашты ма? Жек көрсек. Ча, 1 минут сайтындык, ындык. Дезе? Ема, жесткий этот, достар, мэээ. Джо-джок, енда ашып отырм мен кәр. Я, аштым, но. Анау, перец қайшын, достар, сонда айкен бар, ашекен бұршық қой, типа. Я, енді, бірақ дәмі деген нормальный, достар, негізе. Мен, качество ван дәм байқалар, достар, ашты конкретно, да? Мұна да, дым жоқ емес, да, е? Тоқ, надан кен нан жейл олға болт. Я, мұна, закуска. Ал, достар, как көрсетіп жіберейін сіздерге? Давай, кетіңіздер. Че там? Жостко қарасы, нам қалай жеуге болады, достар, қараңыздар. Ема. Қызылым мынау. Е, мынаны қараңыздар енді. Нен ол? Әйтеп, бірнеше жерлер тұр. Мынаны қараңыздар, қырық қызы кәдімгі көрініп тұр ғой, осы база. Чотка, чотка. Мынадан бар ғой, достар. Еще қарасаңыз, вилкасын өзің қарасаңыз, сондай. Дерзкий вилк. Дерзкий, анау мынау емес, простой екен. Қасты. Ал қойып, достар. Осындай видео бізде енді. Енді асықпай осында бәрін жейміз, қазір. Енді қазір асықпай жей паларды. Достар, сізге лақтар кеткен соң өзің шай ішесің. Давай онда видеоны бітіріп. Итога не істеп тастайық енді. Қалай? Бірінші жеңіс. Достар, мен мынау уже бітіп қалды. Я бітіріп тастад, онады енді осы страшно. Я мына бір қалды енді, қалды енді. Қалды енді. Достар, біз мен екеуміздің ойымыз бойынша енді мынаның орнына аналат едік. Я, мынау дерзкий екен, достар. Азанды ішу, достар, 90, қанша? 93? 200 ба? 250 ма? 250 теңге. Дұл ойлайды дұстан, кішкенде әне 250 іштең бітті болды одан айтып тұрсаң. Мен екеуін аласың ғой. Және де мен достарымнан біздің чипсымыз. Чипсымыз қалды қымбаты. Жақсы, мен мықты базарда қымбатын дәм мықты ше. Базарда әңгіме жоқ қымбатына. Жамандап отқан жоқпыз. Нанды жамандаған жоқпыз, достар. Просто әшейін вариант нан алған дұрыс деп тұрды. Аздан ең нормальный да. Нашар емес. Нан жамандап отқан жоқпыз. Жақсы, просто. Е, жақсы, е, бұны қымбат, е. Ішінесің де оны, просто ішінесің. Бұл бір достарым, хром деген бір жиім мынау. Біздің ойымызша достар. 255 е? Мынау да жақсы, е, 260 теңге. 60, мынау 60 теңге, мынау 700 теңге, достар. Мынау жаман деп айтпаймын. Мен әдемі мынау, жиім. Мынау әдемі де, мынау да бірақ жақсы. Иә. Мына екеуден алып тұр, достар. Мына екеуіне де баға қоямын, екеуіне де оценка бірдей қоямын. Егер де ұнамаса айтатын едім, жоқ, нашар. Достар, мына жақта мен мынау не қалай пакет? Бич пакет бойынша. Түрің қалай көрсетесің? Мынан бич пакет бойынша енді достар енді мынау енді слишком мынау вообще ұнаған жоқ бар ғой минус қойып тастады дәмі жаман иә простой әңгімеел слишком ол достар бірақ мынаны енді ашты енді аштыны жеуге болмайтын сияқты маған жоқ ашты жеуге болады маған өзіме ұнайды ашты достар осындай ашты челлендж болсын деп айтып одаға кешін бик комментарийде жазып өтіңдер ең ашты заттарды алып кетіп осын жейтін боламыз сусыз ішпе иә су ішпе челленджбен бірге болса и не қосамыз ғой онда су ішпе челлендж и ең асты содан кейін достар мынаше тема идея бар аузымызға су толтырып алып қызық видеолар иә ондай да болады достар жынды болады жақын арада менде жынды веб камера келеді сол үшін достар осындай лайк басып осындай видеолар шықсын десеңдер лайк көбірек болса лайк және комментарий болса және тіркеуді ұмытпаңдар нұрчаға тіркелеміз және де менің атыма достар давайте достар келесі кездескенше сау саламат болыңыздар йоу